Forseti, kæru landsmenn. Á þessum skringilegu tímum verður gangverk samfélagsins nánast áþreifanlegt. Hvert tannhjól hefur áhrif á það næsta og lítil bilun, jafnvel í því smæsta, slævir gangverkið allt. Sjaldan hefur mikilvægi ríkisvaldsins og sterkrar almannaþjónustu birst með jafn skýrum hætti og aldrei augljósara að heilbrigt samfélag þarf að byggja á öflugri samneyslu, jöfnuði, fjölbreyttri og þáttöku allra. Hugmyndir hægri manna að reglulítill markaður greiði sjálfur úr vandamálum sínum og skili þar að auki almenningi réttmætum gæðum, dæmið sér nú einfaldlega sjálfur. Nú það lausnir jafnaðarstefnunar sem eru mikilvægastar í baráttunni við hamfarahlýnun og ríkisstjórnir út allan heim, jafnt til vinstri og hægri, líta til þeirra kynróða laust. Í heimsfaraldri og sögulegu atvinnuleysi getur almenningur á Íslandi reitt sig á jafnaðarstefnuna. Það getur hún líka í baráttunni gegn hamfarahlýnun. Með samtakamætti getum við tekist á við vandamálin framundan, en til þess þar pólitískan kjark og skýra framtíðarsýn. Á næstu dögum mun Samfylkingin leggja fram heildstæða áætlun hvernig Ísland getur brotist út úr atvinnuleysiskreppunni til móts við grænni framtíð. Hún byggir á þremur stoðum, vinnu, velferð og grænni uppbyggingu. Ábyrga leiðin út úr atvinnuleysiskreppunni felst því að fjölga störfum hratt bæði í einkageiranum og hinu opinberum allt land, efla velferð og reisa nýjar grænar stoðir til framtíðar verðmætasköpunar. Við þurfum að ráðast í markvissari vinnumarkaðsaðgerð, taka vel utanum atvinnuleitendur og gera fyrirtækjum kleift að ráða til sín fólk. Koma til móts við sveitastjórnir landsins og verja störfin þar en umfram allt vernda nærþjónustu fólksins. Við þurfum að fjárfesta í heilbrigðisþjónustu og menntun. Við þurfum að gera atlögu að undir mönnun almannaþjónustunar. Það skiptir miklu máli. Síðast en ekki síst þurfum við að stíga miklu fastar til jarðar í baráttu gegn hamfarahlýnun. Við núverandi aðstæður duga nefnilega ekkert minna en raunverulega græn atvinnubylting. Og það ódýrt að heyra forsætisráðherra tala græna byltingu þegar hún leggur sama dag fram fjárlög og fjármála áætlun sem gefa engin fyrirheitum slíkt. Það ekki græn bylting þegar Ísland setur veikari loftlagsmarkmið en Danmörk og Noregur. Það ekki græn bylting þegar við losum meira og meira á vakt þessar ríkisstjórnar á hverju ári. Og það ekki græn bylting þegar ríkið ver minna en 1% af vergri landsframleiðslu til loftlagsaðgerða. Abraham Lincoln sagði að besta leiðin til að spá fyrir framtíðina væri að skapa hana. Og nú þurfum við einfaldlega að hafa kjark til þess. Átök íslenskra stjórnmála næsta árið þurfa að snúast hvert við stefnum. Rétta leiðin, ábyrga leiðin, felst í því að ráðast strax í kraftmikla græna fjárfestinga áætlun, aðgerðir sig vinna gegn hamfarahlýnun en skapum leið atvinnu og verðmæti fyrir okkur öll. Græn atvinnubylting er rétta svari við atvinnuleysinu sem sogar núna máttin úr samfélaginu. Lánakjör ríkisins eru hagstæð og nú er tíminn til að fjárfesta duglega í hugviti, nýsköpun, þróun, umhverfisvænni atvinnusköpun, grænni matvælaframleiðslu og orkuskiptum og stórum fjárfestingum í almenningssamgöngum. Og þetta verður að gera strax. Kæru landsmenn, ég sannfærður að við getum skapað betra og sterkara velferðarkerfi á Íslandi. Þar sem ekkert barn fer svangt að sofa, þar sem húsnæðisöryggi jafn sjálfsagður hlutur og aðgangur að vatni og lofti, þar sem að matarkarfan ódýrari og gjaldmiðli stöðuri, þar sem atvinnulausir, öryrkjar og gamalt fólk þarf ekki að lifa í kvíða frá degi til dags, en líka þar sem hverskins mismunun hafnað og börnum og flótta veitt skjól. Það samfélag sem einkennist af mannúð og sjálfbærni, jöfnuði og frelsi. En þannig samfélag sköpum við ekki nema við séum með réttláta skattbyrði og minnkum ójöfnuð.
Og þannig samfélag sköpum við heldur ekki nema við virðum niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslu stjórnarskrá, aukum alþjóðasamvinnu og tryggjum að þjóðin fái réttmætan arð af auðlindum þjóðarinnar. Og aldrei nema við sýnum meiri metnað í loftslagsmálum. Kæru landsmenn, við stöndum nú frammi fyrir óvenju flóknum verkefnum sem verða ekki leyst öll á einni svipstundu. En fyrsta skrefið að skipta kurs, snúa skútinu frá hægri og hrista af okkur gamaldags kreddur hvernig ríkisfjármál virka og hvernig verðmæti verða til. Á svona tíma höfum við einfaldlega ekki efni á því að leyfa hugmyndafræði sjálfstæðisflokksins eða fjármálastefnu hægri manna ráða för. Það einfaldlega allt og mikið í húfi. Og þess vegna mikilvægara en nokkru sinni fyrr að við sem höfum önnur gildi trúum að aðra leið séum ábyrg og staðfest og vinnum saman, snúum bökum saman. Það hlutverk samfylkingarinnar á þessum stundum að leiða saman þau öfl sem eru tilbúin að fylkja sinni vinnu, velferð og græna framtíð og mynda græna félagshyggjustjórn eftir næstu kosningar. Þá rauðin komin af ræðumanni